piace i cochini? Varda, digo, i cochini, e po' go dito, no, cavolo che me frega. Cosa xe? E ga fato, ma de coco, ela? Sì, sì, ma de ciocolata? Ma sì, sì, ma de dolce? Sì, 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 no, no. Cochini. Co la riga dentro. No ve digo, iera de quei tipo, savè quele balete che se lancia sul muro e se taca sul muro? La ribaltina. E tuto cusì, tuto cusì, dentro tipo na specie de fasoleti, robe tonde, tuta na roba. E fasoleti? No. Dolce coi fasoleti. Emilia me ga scrito, io go magnà sta roba, go sercà, tipo, un qualsiasi suco comestibile da bever per tener gusto de merda che go in boca, quando ero io. A parte proprio la strada, per sicureza, per disinfetare il tutto. Speta, e sa cosa che go bevuto? Cosa iera? Menta col pomo. Iera suco de menta col pomo, che no so chi cacchio che ga portà, che nel so paese se beve quela merda, no so. Però iera bon in confronto a quel che go apena magnà. Però là, te diventavi regina del mondo, là, infati. Na roba, varda, te giuro, un schifo. Ma infati me ghe dirò a Maggie, Maggie de puro sicuro che no, le ga già dito che l'ultimo... Io te la porto i cochini, perché Monica, oh, son contenta che iera bon. Peccato, io go provà i cochini anche voi. Anche noi, se provati, la nostra regina se fidemo, eh. Cioè, el pageto, no, se fida, no consiglio.